Please rise. Por favor, levántense. Who presents this woman to be united in marriage to this man? Her mother and I. ¿Quién presenta a esta mujer para unirse en matrimonio con este hombre? Su madre y yo. You may be seated. Puedes estar sentado. As we begin, Antonio and Katie would like to take a moment to especially thank and recognize their parents, Bert and Kim Mullins, and Antonio and Irene Galvan. These are special people who helped raise them into the adult persons they've become today. They've equipped and embraced Antonio and Katie towards their hopes and dreams and welcomed their new spouse into their hearts, their homes, and their lives. As Antonio and Katie begin this next chapter of their lives together, they'd like to simply say thank you. Cuando comenzamos, Antonio y Katie, nos gustaría tomar un momento para agradecer especialmente y reconocer a sus padres, Bert y Kim, Antonio y Irene. Estas son personas especiales que ayudan a elevarlas a las personas adultas en las que se han convertido hoy, han equipado y han abrazado a Antonio y Katie hacia sus esperanzas y sueños y han dado la bienvenida a su nuevo cónyuge en sus corazones, sus hogares y sus vidas. Cuando Antonio y Katie comiencen este próximo capítulo de sus vidas juntos, simplemente les gustaría hacer una pausa y decir gracias. We gather as a community of family and friends and feel ripples of excitement and tremors of joy as we celebrate the marriage of Antonio and Katie. God has created a world of harmony, soaring birds, towering trees, brisk wind, animals of all kinds, each unique, each in relationship and harmony with the others. God's first gift was breathing life into humans and turning us toward each other to live in equality and unity. Antonio and Katie have come here to affirm their love for each other and enter into this sacred union. Nos reunimos como una comunidad de la familia y amigos y sentir ondulaciones de emoción y temblores de alegría mientras celebramos el matrimonio de Antonio y Katie. Dios ha creado un mundo de armonía, aves altísimas, árboles altísimos, viento enérgico y animales de todo tipo, cada uno único, cada uno en relación y armonía con los demás. El primer regalo de Dios fue la respiración de la vida en los seres humanos y convirtiéndonos unos hacia otros para vivir en igualdad y unidad. Antonio y Katie han venido aquí para afirmar su amor el uno por el otro y entrar en esta unión sagrada. Today,
Antonio and Katie, you come together, bring all of you to this marriage, all of your wonderful parts, all of your hurts and pains. You especially bring today all of your hopes and dreams for this marriage. Hoy, Antonio y Katie se unen trayendo a todos a este matrimonio, todas las partes maravillosas y todos tus dolores. Usted trae especialmente hoy todas sus esperanzas y sueños para este matrimonio. You both have tremendous faith in each other as you trust your future to the other's care, and you have excellent reasons for believing you belong together, but you have no guarantees. Instead, you stand together about to accept on faith the challenge of creating the future together. Los dos tienen una tremenda fe en sí, como usted confía en su futuro en el cuidado del otro. Tiene excelentes razones para creer que van de la mano, pero usted no tiene garantías. En su lugar se pone de pie juntos, a punto de aceptar la fe en el desafío de crear un futuro juntos. Antonio and Katie, have you come here freely without reservation to join together lawfully in marriage? If so, say, I have. Antonio y Katie vienen aquí libremente y sin reservas a unirse legalmente en matrimonio, si es así decir, si quiero. Sí quiero. Antonio, do you take Katie to be your wedded wife, to live together in marriage? Do you promise to love her, comfort her, honor and keep her for better or worse, for richer or poor, in sickness and health, and forsaking all others be faithful only to her for as long as you both shall live? I do. Antonio, tomas a Katie para ser tu esposa, para vivir juntos en matrimonio, prometes amarla, consolarla, honrarla y conservarla para bien o para mal, en la riqueza y pobreza, en enfermedad y salud, y abandonar a todos los demás, ser fiel solo a ella, por el tiempo que ambos vivirán. Sí. Katie, do you take Antonio to be your wedded husband, to live together in marriage? Do you promise to love him, comfort him, honor and keep him for better or worse, for richer or poor, in sickness and health, and forsaking all others, be faithful only to him for as long as you both shall live? I do. Katie, llevas a Antonio a ser tu esposo casado, a vivir juntos en matrimonio. Prometes amarlo, consolarlo, honrarlo y conservarlo para bien o para mal, en la riqueza y pobreza, en enfermedad y salud, y abandonar a todos los demás, ser fiel solo a él, por el tiempo que ambos vivirán. There I have the rings. These rings are an outward and visible sign of invisible truth which binds two hearts in one. As such, they are the symbols of the enduring and unending quality of the love which is now expressed between Antonio and Katie. Estos anillos son un signo externo y visible de una realidad invisible que une a dos corazones en uno. Como tales, son símbolos de la calidad duradera y sin fin del amor que ahora se expresa entre Antonio y Katie. Antonio, repeat after me. Antonio, repita después de mí. Katie, Katie, this ring I give you, this ring I give you, este anillo te doy, este anillo te doy, is my personal gift, es my personal gift, es mi regalo personal, es mi regalo personal, my personal promise, my personal promise, mi promesa personal mi promesa personal, of love, trust, and pride, of love, trust, and pride, de amor, confianza y orgullo, de amor, confianza y orgullo, that you are my wife, that you're my wife, que eres mi esposa. que eres mi esposa. Katie, repeat after me. Katie, repite después de mí. Antonio, Antonio, this ring I give you, this ring I give you, este anillo te doy, este anillo te doy, is my personal gift, is my personal gift, es mi regalo personal, es mi regalo
my personal promise, my personal promise, mi promesa personal, mi promesa personal, of love, trust, and pride, of love, trust, and pride, de amor, confianza y orgullo, de amor, confianza y orgullo, that you are my husband, que que eres mi esposo. eres mi esposo. These are the hands of your best friend, young and strong and full of love for you, that are holding yours on your wedding day as you promise to love each other today, tomorrow, and forever. Estas son las manos de tu mejor amigo, joven, fuerte y lleno de amor por ti, que están celebrando el tuyo el día de tu boda, mientras prometes amarte el uno al otro hoy, mañana y para siempre. These are the hands that work alongside yours as together you build your future. Estas son las manos que trabajarán junto con la tuya, ya que juntas construirás tu futuro. These are the hands that will passionately love you and cherish you through the years, and with the slightest touch will comfort you like no other. Estas son las manos que te amarán apasionadamente y te apreciarán a través de los años, y con el más mínimo toque te consolarán como ningún otro. These are the hands that will hold you when fear or grief fills your mind. Estas son las manos que te sostendrán cuando el miedo o el dolor llene tu mente. These are the hands that will countless times wipe the tears from your eyes, tears of sorrow, tears of joy. Estas son las manos que innumerables veces limpiarán las lágrimas de tus ojos, lágrimas de dolor y lágrimas de alegría. These are the hands that will help you hold your family as one. Estas son las manos que te ayudarán a mantener a tu familia como una. These are the hands that will give you strength when you need it. Estas son las manos que te darán fuerza cuando la necesites. And lastly, these are the hands that even when wrinkled and aged will still be reaching for yours, still giving you the same unspoken tenderness with just a touch. Y por último, estas son las manos que incluso cuando están arrugadas y envejecidas, seguirán llegando a la tuyo sin dejar de darle la misma tenura tácita con solo un toque. 1 Corinthians 13:4-8 says, love is patient, love is kind, love is not envious or boastful or arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice in wrongdoing, but rejoices in the truth. It bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never ends. 1 Corintios 13:4-8. El amor es paciente, es bondadoso. El amor no tiene envidia. El amor no es jactancioso, no es arrogante, no se porta indecorosamente, no busca lo suyo, no se irrita, no toma en cuenta el mal recibido, no se regocija de la injusticia, sino que se alegra con la verdad, todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera, todo lo soporta. El amor nunca deja de ser. Please join me for a prayer blessing over their marriage. Por favor, únase a mí en la oración para bendecir este matrimonio. God in heaven, you ordained marriage for your children and you gave us love. We present to you Antonio and Katie, who've come this day to be married. May the covenant of love they made be blessed with true devotion and spiritual commitment. We thank you for giving them strength and courage to keep their vows. Dios en el cielo, tú ordenaste el matrimonio para tus hijos y tú nos diste amor. Les presentamos Antonio y Katie que han venido a casarse hoy día. Que el pacto de amor que hicieron sea bendecido con verdadera devoción y compromiso espiritual. Te damos gracias por darles fuerza y coraje para mantener sus votos. Thank you for helping them to create for their family a peaceful, stable home of love as a foundation on which they can build their lives. When selfishness shows itself, grant generosity. When mistrust is a temptation, give moral strength. When there's misunderstanding, give patience and gentleness. When suffering becomes a part of their lives, give them a strong faith and abiding love.
Gracias por ayudarlos a crear en su familia un hogar pacífico y estable del amor como fundamento sobre el cual pueden construir sus vidas. Cuando el egoísmo se manifieste, conceda generosidad. Cuando la desconfianza es una tentación, da fuerza moral. Cuando hay malentendidos, da paciencia y mansedumbre. Cuando el sufrimiento se convierte en parte de sus vidas, deles una fe fuerte y un amor permanente. Amen. Antonio and Katie, as much as you've declared your willingness to enter the state of marriage with each other, declare the same in the company of God and these witnesses, by the virtue of authority vested in me by the state of Florida, I pronounce you husband and wife, united in the pure and holy bonds of wedlock. What God has joined, let no one separate. Go forth in this life as husband and wife, with the blessing of God. Be loving, patient, and kind, and above all, forgive one another as God has forgiven you. Antonio y Katie, en la medida en que han declarado su disposición a entrar en el estado de matrimonio entre sí, y han declarado lo mismo en compañía de Dios y de estos testigos, en virtud de la autoridad que me confiere el estado de Florida, os declaro marido y mujer, unidos en los puros y santos lazos del matrimonio, lo que Dios ha unido, que nadie se separe, salir en esta vida como marido y mujer con la bendición de Dios, sea cariñoso, paciente y amable, y sobre todo, perdónanos unos a otros como Dios te ha perdonado. It's my pleasure to introduce you all for the first time, Mr. and Mrs. Galvan. Es un placer presentarles por primera vez, señor y señora Galvan. Antonio, you may kiss your bride. I only have so many jokes, but you got me all night. I'm trying to shoot jokes all night long. Good job, girls. Antonio and Katie would like to thank you all for being present on their most special of days. The bridal party is going to be taking pictures at this time, so immediate family, please stay close for group photos. Everybody else, there's a pretty amazing cocktail hour and reception following. I hear the DJ tonight's fantastic. Okay, it's me. But also during that cocktail hour, you can get tickets to take a trip on the glass bottom boat, okay? Antonio y Katie, gracias por estar presentes en sus días más especiales. La fiesta nupcial va a tomar fotos en este momento tan inmediato. La familia debe permanecer cerca de fotos de grupo. Hay un hora de cóctel y recepción inmediatamente después. Y también hay entradas para tomar figuras con embargo con piso de vidrio. ¿Ok? Y tener un DJ más excelente. Es yo.